Navim Abdullah Mela ye. Êsta li Muazî. Li 2013 çûme ew seferê hezê. Ew yek. Li 75 li 74 li Bewle em dikarin dane bes erzax û tiştê xwarinê ye. Az de tiştê malê û zamistin babet û ew ê wan. Bes zancî ne herzan bû. Îstanan muamele we zehmet ketiya. Eman muamele ba min û kes nake. Yan qerz da yan li bi giraniyê pês nafiroşê. Ez firoşî bi qerz de bi qerz dikir ew ê bo qerz roy. Ji eskerî dikir ewladê çû bi eskerî dikir bila ez çû bî eskerî dikir dijminê çû bî. Xwayê gewre ruxmî ba min kiriye ganê xwe nadiya min heta nuka bi mama dikandar bûm. Êsta min lo dikanê nehatim êre lo qazanc lo muameleyê. Lo sebrî hatim êre lo xwe ba li bazar û li biraderê ku cenabê tête kine min pê û meşgûle bûm. Eganê xwe min lo muamelê lo qazancê min lêre nîma. 300 hezaryan da mê par bi xwayê bikirê min da. Bes lo daniştî li xwe lêre ma. Qedîmekan nemayna. Ew ê ketiye ketî dîseyî mirdîna. Kan babetî heye xwe babet hez de muad niye 20 muad niye eger pare te bî yan sediqe te bî yan twana te bî hezar hezar babet heye babet meselen em ê lo nimûnê mesela tiştekî kim efiroşî Peyda akey niye li bazarê. Qazancı paylaşa keçini akey. Başta atûlen û pars. Zihêre bi yan pîre bi. Temel gewra bi yan yan kiçka bi to. Winya sed sala parsira gewretire bi. Êsta hewro muamele hewro piyayî keyve muamele hewro naye. Leba çi? Leba giraniyê. Kabrayek serê mamazî kîlo çay be çend ya? Kîlas çay bi 8000î. 8000 zanê ka çend parê qedîm? 50 6000 ka. 6 dinar ka. Zara dinya za feqîre çi tu bednya ba kîlo çay çi da kîlo çay ba dînar çi bû.